Ọlọghọmwa mwẹ, sẹ mwẹ ne ọ wu, egbe wa wu. Mẹ bẹghe na, mẹ ta kẹkẹ ye na, na wẹ ne I gie kẹkẹ igho nẹ ke la owa. Yimẹ, sa mẹ gie ra nọ wọn. Iye, I sẹtin o, friend mwẹ guan vbe phone. Desmond, Desmond, rre ra? Ya sa mẹ gie ra nọ wọn. La, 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 I sẹtin. Wọn bẹghe te busy. Ọna ẹse na die owa, ya na ni wa vbe, ni wa vbe die owa ya, wa vbe yu gbọn wa. Vbene ọ deba, ọ ma miẹn pure water nọ dẹ ruẹ. La, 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 why disturb me? Come. Bẹghe, imẹ ta kẹkẹ ye na, wẹ ne I ke igho ni ke la owa. Iye wa tobọ la owa nọ mẹ na. Ne I ya tobọ mwẹ sa mẹ. Wẹ na miẹn agbọn, erriọ ni. Mẹ ya kabọ wẹ mu wẹ vbọ, wẹ wa understand. My guy. Wa sunu yi? Ọghẹ. Wa rere rre vbe na? Vbe mwẹ, erha complain wẹ I rere la owa gha sansan ya la, ẹ ya kẹki rre. I ho ne owa mwẹ dey peaceful, ẹki ẹzọ ẹre na za khọ ẹgbẹ ẹwọ mwẹ. Ena rere rre do le evbare. Ẹghẹ ya ya gbe otọ mwẹ. Iye mwẹ ne ọ ma. Kọ. Wia ẹre. Emwi ne ọ ma wa ru, vbene uwa wẹ na wa ma sẹ. Rhunmwuda vbene erha mwẹ ke gbe yọ. Eh? Uwia rre. Ya zẹgẹ nọ sẹ. Lare. Wa rrie. I wẹ a le evbare, uwu khian rrie ore. Ya te wa miẹn ọse. I khian ya le evbare. Do ya ghe vbene a ya lẹ. Rhunmwuda ota ke wọe, unu ẹdẹ ban ọ la wẹ ọdọ. I ma rẹn na rhie ozan gun mwẹ. Oya. Ma. Baby, lare na. Ah, uwia rrie. Ah, iran wa kpa vberriọ. Kọ mẹ vun mwẹ. Ivie unu rẹ ọkpa. Nene, kọ mẹ vun wẹ na nọ. Sẹ vbe iwẹ ọkpa iwe ha iwe nẹ. Wa gbe wọn. Baby, kue lare na, la wo wo. Mẹ i mẹ ti ru, vbe wa ru, erha ẹko, wa gbe wọn. Eh, o wa mọ gbo ẹ. Ẹhẹn. Okay, ya di Indomie nọ, imẹ 500 naira vbe owa. Bro, Indomie ni wa mu ẹgi yọ. Ya mu yọ. Wa mu ẹgi ẹsha. Eh, ya mu yọ. Ẹ ba wẹ gun a. Baby, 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 baby. Ya ye ye na. A vbe ye si na na ti lele uwẹ sẹ. Ọ si wẹ ni girlfriend wẹ, mẹ de miẹn vbọ sunu. Aye. Vbọ vbe sunu aye? Eh, Zọta nokpo. My brother, egẹ ni. Egẹ ni a wa rre vbe owiẹ, ọ ke do kpa nọ. Iwinna ye. Iwinna. Iwinna, da wẹ iwinna nọ khin na, wẹ gu ya, gu mwẹ guan. Ọ wẹ iwinna ye ye. Iya, a momo khian. My brother, egẹ ni a wa ye uhe egbe wan. Ha? Egẹ ni. Ẹmwẹ ni ru sẹ. Nọ na vbe ta wẹ ko vuọn irẹn. Ebọ oyẹn. Egbe vbe wo ẹre. Vbene a ru sẹ, oke ne u gha mwẹ kpan du uyunmwẹ. Oghe nọ. Yẹn vbe gigbe ọkhu wẹ. De te gigbe, my brother, egẹ na, ẹmwẹ ne u dunmwu ẹsẹ, ẹmwẹ ne u kinmwi ẹsẹ, ẹmwẹ ne u rriọ ẹsẹ, egbe vbe wo ẹre. Ọ vbe irẹn mwẹ igho ne irẹn mu ne uwẹ. Dọ vbe nẹ igho ne ọ rhie mẹ tọ vbe ama, ẹ guọlọ dara, ẹ rre otutu erhọghe, ẹ rre bank. Sokpan iye, I wa guọghọ oghian mwẹ ne iye lughẹ lughẹ nẹ, ọ ya la Indomie. Indomie vbe egg. Indomie vbe egg. Ẹ ta vbe viẹ, avbe tomatoes vbe ya fẹ, nọ vbe ye egbe ya ọkhọ, ẹ rrọọ. Uwẹ a gbe carry uwẹ a? Wẹ wa guọ mwẹ. Eri ghi ye o. When there are many, many girls out there, nọ gualọ okpia vbene u ye ne iran, ne iran zẹ igho yan. Abi? Ọgbọ ma bẹghe vbene uwẹ ye na. Ẹ wa guọ mwẹ. Wẹ lele ẹwaẹn, wẹ, mẹ ma understand wẹ, vbene uwẹ, no oil, nothing, nothing, wẹ wa dọn kaka, wẹ sunu. Na, my brother, I wa hama wẹ, vbene u ye nia, ẹvbo rhọkpa i ru egbe. Ọ wa gualọ, ọ wa gbe mwẹ career. Iya. Uwa de Venza, kẹrẹ a do kue so Venza, Venza, uwa mu egẹ ni bọ umuyan hu, wọ gua Indomie vbe egg. At the end, the Venza ma de, u ma miẹn sẹ motor, nothing, nothing, u ma miẹn spare tire. Anyway, my brother, use your sense o, because you are going o, vbene uwẹ ye nia. Eri tẹtẹ na wẹ ya de Venza, ya de Venza, egẹ na gu mwẹ miẹn aro a. Ẹ vbe gu mwẹ bẹghe okhuo vbe, ya ọ wa, egbe wẹ mẹ. My brother, advice wẹ ni wa mwẹ, my brother, because there are many girls out there, women nọ mwẹ igho, iran la igho ne okpia. At least by now, suppose we have a Venza wẹ tunu, ẹ kẹrẹ, Eri tẹtẹ, eri tẹtẹ, ẹ na ya de Venza ya. Ọ gbe ka, ẹ carry aro ni egbe. Ọ mu egbe avan, owiẹ. Emwi ọkpa Indomie vbe egg. Vbene uwẹ ye nia, ẹvbo rhọkpa i ru wẹ egbe. My brother, vbene uwẹ ta na ya. Ọ ye vbe rhie aro ẹ. Okay, wẹ ma te rẹn ne uwẹ a ru nia. Ẹ o, ya gbọlọ ne ya zẹ. Wa wu yu he. Gbe wọ mwẹ. Understand, imẹ ti kẹ de gbe akpa ye owa rre. Ah ah, I ma understand, ọ ma vivi bata mẹ na, ye. Desmond, ọ ma vivi bata mẹ, I ma understand. Ah ah, ọ ma vivi bata mẹ, unu ro na. Imẹ a gbe akpa ye owa rre na, imẹ. Wa ya rre Malaysia, iran kun igho. Ọ ma ti zẹ. Madam. Eje. Ẹ kia vbe je vbe na. Iran wọ vbe je mẹ ghẹ. Kọ. Ọ khian je na. Ya vbe ma ghẹ. Ẹzẹ yọ zuọ kpa nọ do gheghe bia kpẹ yọ. Kọ. Wa ya rre bọga, ọ do a fi mi owo 500. Zẹ nọ na wa kpọnọ sẹ na vbe je. 500. Ọ ka vbe rẹ ẹnẹ nọ. Esho. Esho rọ. Ọrọ ghẹ, I wa rẹn ko wa rre, ma i khian vbe na. Ọna na 500. Wẹ fuck up, ìwọ. Ọna 200. Kọ. Ọma. Wẹ gẹ. Ẹghẹ asẹ ba na, ene na, a khian ko ya gba. Si ẹghẹ na ko bọbọ. Ama mata. Ọ ma viọ card mẹ. Wa tẹ na mia. Kọ. Mẹ viọ card mẹ rrie owa. Ma o, kọ. Rere o. Ndị gho vbe la ma yi. De nọ khin vbọ o, sister, kọ. Ọnọ, 2005. Sha, ọ kere gbe nian. Ẹ ma miẹn nọ na. Ye, 25,000 naira. Ọ kere gbe, I ma need. I ma wọ wọ ni vbe kere, ẹ na vbe wẹ nọkpa na nuẹn, rhie 25,000 naira nọ na. I ma need ọna, I ma need ọna. Ugbọ tuẹn igbe, ọ ya vbe tọn ni mu. 250. Abọ lẹsẹ tọ wẹ, wa o wa wa gbo. Ọna tuẹn igbe vbe mu nọkpa ne uwọ vbe digba gbe ọna gualọ. Miẹn ogho na 250, ẹmwẹ zẹzẹ ya gbe ubi ju aro, aro a gha gbọn. Uwẹ zua. Wẹ da, abi uwẹ ka vbe ne egbe yi. 250 naira. 250 naira. Ọwa owa. Mẹ te guọmọ na kpe nọ, ẹ na vbe tie sister. Gbe mọ khi se kha wẹ o. Mẹ te guọmọ na kpe nọ, mẹ guọmọ kpe nọ. Wa owa. Ẹ nọ ya baba ẹ gele koro, mẹ da gbe mẹ te wa owa ba kpọ bọ jẹ. Ẹ fẹ sister de mi nọ kparo mi sọ, ọ bleach wa. Ẹ worry, 35 years wa gba mẹ ba, wa ẹ bleach, bleach na ghẹ. Emwi dan ẹre nọ, wa bọ la wẹ gbe. Wa vbe brother ni ẹ fi wa rre vbe na. Ẹ ti wa ẹ gba mẹ. Wa o wa. Bleach somebody. Ghe vbe ọ wia ẹ. Wa si ẹgbẹ ẹ. Wa nọ gbalẹ ẹ fresh ni spray ẹ wa na. A wa wa gbọn. Ẹn, ọni ikhuẹ ke, iran wa wẹ mẹ. Ọ ghi, erriọ ghi wa ya ye. Iran dẹ ne iran ho ne iran ha. Ọ gha dẹ obẹ Peter, ọ ya rre ne John. Ha? Ghe mwẹ ye mwẹ. Ẹ na ni wa bu ẹre. Kọ. Kọ. Iran ye. Ẹ, ọdafẹn vbọ vbe ye? Vbe ye sẹ ma rre Osabọ, vbe wẹ khian kherhe kherhe. Ya. De ne wa rre Osabọ, vbe wẹ khian kherhe kherhe. Wẹ gbe vbene emwi ya ye ma ko manage. Ah. Wa manage. Uwẹ ye manage vbene uwẹ ye na. Ẹ ma ya ya miẹn ọmwa ne ọ ye vbe ọdafẹn mwẹ vbe agbọn na. I gha nọ 10 naira, ọ rhie 20 naira mẹ. Mẹ gha nọ 20 naira, 50 naira rhie mẹ. Iyo, ẹ gha ta. Ya. Wa gha ọdafẹn wa, na, aye, aye, gha lere, gha lere, gha lere. Lere unu na yi. Ọgọ mwẹ, ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. Wẹ rhie obọ yọ otọ. I tama, u na shake ẹre kherhe. Emwi nọ, igho ne ọ rhie lẹ, ọ rhie ladian. Ọ rhie ladian. Hey. Wẹ rhie obọ yọ otọ. Wẹ si ehia rre. Ha? Egbe na hia wẹ mẹ. Vbe na ghi wẹ vberriọ ẹre. La vbe ye mẹ try. U shake ẹre kherhe. Avbe igho ya ne ọ rhie khuakhua ni, ọ do suẹn a lu ẹre. Iran wa vbe khian te wẹ sha. Wẹ de nu ẹ, wẹ lele yo e. A khian ni a de ni a de. Wẹ sẹ. A na gele miẹn vbe okpia na. Ọ mwẹ ẹghẹ ọ mu mwẹ ẹwu irẹn mwẹ. Ya sẹ owa ya rhie kherhe nẹ. Ogbẹbọ, wa rrie. Wa rrie. Iro e. A rrie owa na. Yọ wẹ le nẹ, ya wẹ ne rhie nu. De nọ ya, yọ wẹ ya le nẹ, wa wo ban rhie. Ogbẹbọ, rhie igho mẹ ne I ya le nẹ. La wo wo, la wo wo, la wo wo ohan mwẹ. Lahọ, ya wẹ ne ya rhie nu, yọ wẹ le nẹ, lahọ. Erriọ u ta. E ya gbe minus minus. Vbọ de na miẹn wẹ miẹn ẹghẹ ne u ya mwẹ. Yọ wẹ ya le nẹ, yọ wẹ ya le nẹ, ẹ u ta. Ya rhie nu, lahọ. Ya rhie nu. Ẹ mẹ wẹ. Erha mwẹ ọ si ẹre ne a ya ye mwẹ egbe, deghẹ erha ẹre. Imẹ nọ sẹ ọ na miẹn mwẹ obọ. Etẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu unu. Etẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu unu. Ẹmwẹ wẹ nọ. Jọlure, wa de, wa ni igho, de bread. Vbene u ma na dẹre, ọ bolo kọn ya rre. Wan. Ọmọ. Customer, customer, check o. Come, madam. Mister Car. Customer. I get o, tomatoes. Iya, ma gele ma. Obama, Sister Car. Brother, check. Mommy, one, two, one, two, one. Brother, give them. Take away, take away. Take away. Ude kuye take away. Take away. Away me. Sister Bokia. Our business na. Sa wẹ se any show to be. I show wa rọ nia, wẹ ma trust. Trust uwẹ, wẹ mi ẹghẹ ne show ya rọ, ma ke va mẹ vba. Trust uwẹ. Eva ma ke va. Ṣé card mwẹ gbe wẹ nia? Ẹgbọn khuo, e card ma na gue mwẹ ya so wa ma kẹ. Erriọ nọ. Mama, any show. Madam, show ẹdẹ nọ, ẹ ki wa vbe get as e be. Ja, ẹ miẹn ghe ne show vbe ya rọ vbe kere wẹ. Wẹ tie customer. Show iro ẹnẹ. The beginning of this month, ọ ya suẹn ghe, okhuo month ya gba, ẹ koko. Wẹ nọ ye be. Ẹnẹ, ẹ blame mwẹ. Iran ye kue ni miẹn customer. Mẹ ne tọ mwẹ ne iran vbe viẹn ya mwẹ ne ya tie customer. Vbene uwẹ ole grand sẹ vbe ẹki na. I tie ole grand ọtẹn mwẹ. Ma bẹ ọre tẹn do wẹ ne okhuo mwa khian. Ọ ma mwa dẹ. Ẹdẹ ọkpa ya miẹn ne ọ ma mwa dẹ vbe iye mwẹ ne uwẹ worry. Ma, iwinna sẹ ni ya. Customer mwẹ vbo, I gha la rre o. Customer. Customer, check o. As full as wife. Me, I be like, get my Oko, Iyẹfe! Iyẹfe rre evba! Amen. La ẹre te ọvbokhan mwẹ. Oko. Mẹ wu vbe kpa nẹ. Igho ni wẹ a rre nuẹn ne u ya levba, mẹ te wa rherhe gbe. Mẹ wu wẹ rre wọn table sef. Ee, te lele mwẹ. Ẹhẹn. Ko ya. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na. Wẹ ko ya, mama, ya, mama, ni otọ kan rẹ. Wa la rọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. La ọ rere re. Ẹ dule kun ya yo. Ya rere re. Ya vbe gbu wẹ wa. Ya ghi wo e. Tule mu de baba. Zẹkiọ. Ihọn ẹ. Ihọn ẹ. Ẹyẹn vbe ghẹ fe. Baby, what are you? Oh yeah. Oh, yeah, sorry, oh. Ya wa vbe ladian ni ya ọzọ, you know the story now. Ọkpa kẹkan wa do rrie. Sikọdọ. Iya. Sikọdọ. Yeah, baby. Ọkpa kẹkan wa do rrie. Baby, la ona. Wẹ vbe reason ni boyfriend wẹ ya mi wẹ. As I want to have my mind blue. E boyfriend mọ hin. Ah! Ọkọ mwẹ, ọkọ mwẹ la wo wo, kẹkan la wo wo. Ẹ, omude ni wo ni charge me ka blow khẹ mẹ a. Baby, wa mi go. My friend, will you shut your mouth? Who be reasoning you ve ki gẹlọ, gẹlọ, gẹlọ? Iya ga go wo wa. Iya ga go, girlfriend wẹ khin ni a. Yo, Larry. Ọkpa kẹkan, ọkpa kẹkan wa need la wo. Ọgọ ọkpa kẹkan na nọ, u miẹn vbe na. U ye girlfriend mwẹ, wa gbe mu a. Ya u fo ne ba na ye yẹlẹ ye bẹrẹ te ra ẹrọ. Ya ọzọ ni a wa khama ni ọkpa kẹkan nọ. Baby, la ona. My friend, get out of here. La ona, baby. Sikọdọ tẹ mẹ nu gbere. Baby. I go sound you. Ikimi. Ya tie ẹbọ nuẹn. Okpokhuo, ọvbokhuo gbẹbọ, wa ye emwi. Ya, I na rhie emwi, vbe ya kan wẹ? A, ne I na rhie emwi. Lahọ, igho uwẹ mẹ ya dọ ya, a wọrọ igho mẹ ne I ya suẹn ki. Ya ka obọ tota ne uwẹ ne egbe ẹse. Deghẹ kue mu wẹ, mu a re ne uwa khian wa gbe wẹ. Ọrẹ, a rhie ẹre kẹkẹ vbọ. Di mẹ okpia ne ọ ma rẹn ne egbe, ọnii rhie ma wẹ ọvbokhan ne ọ ma rẹn ne egbe, ẹ u khin. I khian ọvbokhan zuọ, I khian miẹn tian ọvbokhan zuọ, rhunmwuda ne unu wa miẹn imẹ na, I wa rhie emwi. No time to check time. Enjoy yourself when you are young. Tell the story when you are old. Wẹ, u sẹ a gbe uwẹ wa, wẹ, a wẹ pami ne a fi epu. Ne ikhuemu. Inẹbia, ne ọ na tie mwẹ ne ikhuemu. Ne ọ nẹbi ma ma sẹ wẹ. Ne ọ nẹbi ma sẹ wẹ gbẹbọ. Ba wo wo, mẹ go enjoy bi ẹmwẹ nian wa wọn na. Wẹ wa enjoy, eh. Ogbẹbọ. Ogbẹbọ. Vbene I wa ghe wẹ na, ẹko dọlegbe fi egbe werriegbe ne u mu ebiẹ ni gue. Vbene I wa ghe wẹ na, ye owẹ wẹ wa huan yẹn ni werriegbe a dee. U gha danmwẹ. Si owẹn rri. Ogbẹbọ, I gu ẹguan na ma rẹn unu rrie o. Si owẹn rri. Si owẹn rri o. Wa sikẹ tian o. Brother Franklin. Hey, brother Joe. Ama, we go pay no, the 2005. Two five. A khian 500. Baba lawe. Ba o wa. Uwẹ su. Abi wa ra mẹ nọ for my bag again o. Ude ni na bete. Hey, I talk am o. Iwa ya re Malaysia, iran re Ghana, iran wẹ ya ugbo na. Na ba fi mu mẹ 500. Iwa check ni wa pa mi se, wa re 500. Wẹ a miẹn kpọlọ na dẹ vbe 500. Ni igho ne ọ ya dẹ vbe. Ive vbe gbe kia, ive vbe nọ do khian wu. Ẹ la wa khian vbe odọ ne kue mu vbe ghe ọmwa gie, te wa ma gbọn vbe nọ na vbe tie brother. Kẹta tie ma rre. Ọ wa ne kue mu. Ẹ vbe mu wẹ, oji ọkhọ. Egbe ọba nọ mẹ bi o, ne ni gbe egbe. Egbe ọkẹ nọ mẹ bi o, wa sua. Kọmọ je. Elama. Stupid somebody, wa o. Ẹ ba fẹ lama na mẹ 500 naira. Wa o, wa. Ẹ wẹ nọ lọ ma re. Wa ya re Malaysia, ya fu go go. A wa gba wa ya re azigo. Wa ya gba wa ya re azigo. Wa o, wa. O kue 500 na ya vbe kilo. Amen. Yes na, mọ kpa still. Ah, mọ kpa. Ya ye nọ ma nọ. Ah, wa sun, check it. Emwi vbe rrọọ ne a gbalọ ba ẹre. Ẹyin mwẹ yẹn mu yọ. Wa rre ya yọ. Ọ ya gua sẹ. Yes. Also, mẹ wa vbe rhie yẹn vberriọ. Oh, okay. Maggi na. Ọna wẹ like? Eh. Oh, okay. Wẹ sẹ. Iran na na. Wa gbalọ, wa gbalọ. One five. One five. Fine boy, wa. Wẹ sẹ. Maybe ni go ni mẹ wa na because, Igho nọ rhie ago wẹ rere problem. Wẹ fine boy wẹ. Eh? 1,000. No problem. Yeah, I gha te miẹn wẹ, I ma he khian miẹn wẹ na. Oh, wẹ sẹ, a ya nene ya. La brother, la gbe o. Wa mẹ ti wẹ number wẹ nẹ. Ya i kure number. No, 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 no. Mi a zẹrẹ a tie wẹ nẹ. Wẹ fine boy. Ọ ma rhie phone wẹ. De emwi ne ya sẹ vbe? Austin. Austin, okay. Wẹ sẹ. Ya tie wẹ wa kẹta nẹ. Ọ ma, wẹ sẹ. Come, brother. Wa sẹ vba o. Okay. All right. Yeah, na conversation. Jeffrey. Jeffrey. Okay. Oh, wẹ na wa rere kpa ẹ nodẹ. A wa mwẹ nọ, ọ wa complain, ọ wa sasẹn ya la wa. Ẹ na rere a rrie owa nodẹ. Wa avoid problem. Ẹ, wẹ na mu wọ suọ ẹ. Vbene imẹ advice wẹ sẹ, advice mẹ rhie wẹ rhie, avbe ọ lema, ọ do lema fua. Ọ te la o, just that, ẹ, rhunmwuda vbene emwi hia vbe do a je, ọ siẹ. Wẹ ne nọ da fun mẹ rhie. 50,000 naira. 50 naira. 50,000 naira, 50 naira. Ọ wẹ ne ọ ya dẹ? Hey! Ẹmwata! Erika, egbe ne uwẹ mu na, ẹ ke wẹ rre o. What's here? U fi ẹre werriẹ? I ma fi ẹre werriẹ. Ne imẹ tama wẹ ne imẹ wa ye na. I gualọ small boy. Ọ khian nọ mẹ. Wẹ, ọ wa rere rre o. Joseph wa. That's it, you quiet. Emwi ọgua ni khin nian. Ya wẹ vbọ ghi, wẹ te nene okpia na ya mu. Ah? Ọni ma vbọ. Since nene okpia wẹ ọ ghi mi ma sẹ yan mu vbe. Ehe, mẹ ya mu. Ikpia ya o vbe nene okhuo, ghẹ nene okpia vbe. Wẹ ne a nene ima kpa okhuo ọkpa. Ọ khian kpa nọ khian wa. Ẹ nọ, ọni nọ vbe, ọni nọ vbe, mẹ ya mu. Ọ ghe ne u do ta na, ẹ dẹ ma yeye. Wẹ ovbi Ẹdo khin. Ẹ i ta, wẹ, wẹ ba, wa die, ẹ yẹ yi ki hẹ ọ da wẹ ne a je wa. Ẹ do ta nu ọzọ. Ta fo wa ti wẹ ta ma wa kota, wa bodo ya de wẹ ki. Na khian khian yo ta. Wẹ tu ami gori mẹ. Wa, wa, ayo are. Wẹ, aha. Yeah. If you know, if you know. If you no know, you're on your own. Okay, okay, na ya lele okpia. Ẹ ma la o, ẹ ma la o. Ẹ ma la o. 50,000. Hey! Wẹ la rre, wẹ, mẹ bu ego wẹ a ye ke kue ni mẹ hẹ. La rre, igho ne u ye mẹ ma sẹ. Ija, mẹ ma mẹ ya mu wẹ ban wẹ, ne I rhie ọnii ban ne u manage ẹre. Ẹ i khama wẹ wa ban. Ẹ o, I ye te manage o, wa kue management, ne I ke manage. Ya ghe shedi vbe emwi rhọkpa ghi rrọọ. Igho ne u ke vbe rhie, ne u te ka vbe rhie mẹ, ọ vbe sẹ ọnọna, uwẹ wa vbe fian ẹre otọ. Odawa ughe abi iyeka ughe? Osaẹgbọn ẹ ughe iyeke o. Wẹ ne uwa otọ ọgha mẹ. Wẹ rhie ba ẹre. Mẹ a wa rre ba, a ko rre ba, ya rhie nuẹn. Ma. Ẹ o, I miẹn rhie ba ẹre rhunmwuda, a i miẹn unu ne ọ guọmwa rrie igho. A i miẹn unu ne ọ guọmwa rrie igho. Okue management, unu kpe ye na ni ya rre owa wẹ. Manager ẹ, manager ẹ, egbe management guọ mwẹ nẹ. Ọ guọ mwẹ nẹ. Bọ wa yi wọn dia na. Ẹhẹn. Ọ ye mwẹ wẹ, iran ne uwa wa gba du ẹki ni vbe odọ, iran wọn emwi yu ẹko nẹ. Ọ wa eso wa ne ọ lu ọdafọn, ẹ i mẹ. Wẹ te lu imẹ. A wa wa, I hia vbene okpia ya. I'm trying my best. I wa hia, I wa do well. I hia. Do ma tell me, mẹ wa tell me, I wa hia. Eya. Manage ẹre, wa rhie ya rre, ya rhie. Ovbi ne ọ ma na rhie igho ni ye otọ wan mwẹ ma ya dia vbe owa na. Rhunmwuda Osanobua dẹghẹ ẹre wẹ iya. Iya. Dọlọ mwẹ ta nian. Wa dọlọ mwẹ ta nian. Wa gbe mwẹ. Ẹre uwẹ kue gba yi. Ẹre uwẹ gba. Ẹhẹ, wa gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Rhunmwuda enọ wẹ, rhunmwuda enọ wẹ ne u rhie ghe vbe a rre. Bẹ́ẹ̀ mi sẹsẹ, bẹ́ẹ̀ mi sẹsẹ. I ya sunu ẹ. I ya guọ mi yua o. Nonsense. Wa bẹ yua. Ye ya nẹ, I ya rre ye nẹ. Ah, nọ be. Ukpẹ na na yin vbe na. Ikhuo ni ke ẹwẹn eva iran mwẹ ra? Iran na, ọ gu iran 5,000, ọ gu iran mu 20,000, ọ mu 50,000, vbe ọ na lugha ẹre?